bydd, cynnwys aeddfed a iaith gref. Helo a chroeso i GIGIO, y podlediad Hansh. Yn y podlediad yma, mi fydda i, Hywel Pitts, y cerddor, digrifwr o sex symbol, yn siarad efo gwesteion arbennig am un peth ac am un beth yn unig. Gigs. Ond beth di gigs? Wel, mae gig yn gallu bod yn gerbyd ysgafn sy'n cael ei dynnu gan fil neu geffyl. Ond mae o hefyd yn gallu bod yn perfformiad byw ar lwyfan o flaen gynulleidfa. Mae fy ngwestai ar y bennod hon o GIGIO yn feistr o grefft y llwyfan. Mewn stand-up heb i ail, mewn un o wynebau mwyaf poblogaidd Hansh. Mewn ddigrifwr, mewn sgwennwr, mewn actor, mewn diedri balw superfan. Al Parr Parrington, dyma'r sgwrs. Helo, Alun Parrington! Diolch. Helo, sut wyt ti? Iawn, Beth i galw chdi? Alun... Colin Allen. Parrington Bear? Are you a bear? In gay terms, yes, dwi'n meddwl. Yeah, Parrington Bear. Dyna ni, sorted. Na ni sticio i Al. Ie, dwi'n bach yn traumatised, cos World Book Day yn ysgol bach, nes i wisgo Harry Potter, a dwi'n really excited fod llun fi, a wedyn nath papur newydd dod allan, Herald, dwi'n meddwl fo, a dwi'n wedi galw fi'n Alun Paddington. O dan it. No. So then, ges i just that years of trauma wedyn, oedd kids di associate o Paddington efo Parrington, yeah. So dyna pam dwi'n just rhoi Al Parr o. And that's why you grew into a beautiful bear. Yeah. Na ni gychwyn efo icebreaker bach, just cool. i ymlacio. Nice. Marvel to DC. Mae hwn yn dechrau icebreaker ond mae'n mynd off am tangent. Na ni just gael quick, na ni adael rhyw, dwi'n ba, 2 funud iddo fo. Wel, o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n lyfio DC, cos Superman oedd superhero gorau fi. So o'n i'n darllen lot o comics. O'n i'n darllen lot o Batman, o'n i'n really into Superman a Wonder Woman. So yn byd comics DC, ond yn y byd ffilms Marvel... Obviously sy'n Marvel. curo... Hands down, really, yeah. Mae'r ffordd maen nhw wedi rhoi y ffilms ysgrifio ei gilydd far superior to the DC ones. Even though dwi'n Superman fanboy, Marvel films di'r... Ie, dwi'n cytuno'n llwyr efo chdi. Nes i dyfu fyny ar fatha comics DC a Superman a Batman oedd favourite fi. O'n i'n licio rei sort of mwy Pwy di Batman chdi? Pwy di Batman fi? Ie, pwy yr un cyntaf ti'n cofio? As in, o'r ffilms? Ie. Wel, nath y Batman gyntaf ddod allan yn y blwyddyn gysi fy ngeni. No way. Ie, so dim hwnna. dim Michael Keaton. Probably Val Kilmer, ond... No way. Ond dim fod i Batman fi, fatha Christian Bale, obviously, the Batman. Dwi'n siŵr sydd, dwi'n cofio gweld Batman Returns, efo Michelle Pfeiffer, a mae'r boi ma'n pwysio hi trwy ffenast, a mae'n mynd yn nut, a mae'n troi Catwoman a cael revenge, a dwi'n even meddwl fatha kid, a ni'n good on you! Good on you, Catwoman! Yeah, actually, yeah. Mae'n very fine line rhwng villain a hero yn DC, dyn ti. Ond si, pan nath Avengers Endgame ddod allan, si gael tattoo, a hwnna di'r un nath Rob Downey Jr. a'r main cast cael, pan nath nhw'n gorffen ffilmio, so... Os da ni'n mynd o'r tattoo, overall rhaid i ddweud Marvel. Cos dwi'n mynd o'r tattoo DC eto, so... Dim eto, ie. Not yet. O'n i'n really cerio am lot, yr comics Marvel yn ein gael. Dwi'n mynd cerio am Iron Man. A wedyn ddod y ffilm allan. Ie! Oh my god, mae Iron Man awesome. Mae'n nuts, yndi? So, yeah. Oh, cool. Good answer. Nice. Cant o chdi. Yeah. Very nice. Iawn. Let's get down to brass tacks. Oh, no. Iawn, so ti wedi bod ar sawl llwyfan yn dy oes. Be oedd dy berfformiad cynta ti'n gofio? Probably ysgol Sul, mae'n siŵr. Ie. Ie, dwi'n meddwl. Interesting. Actually, dwi'n meddwl, yn ysgol oedd o, ond yn ysgol Sul oedd e'n performio fo. Os dwi'n cofio, yn y pentra bach. A di'r ysgol yna, mae'n mynd i mwy. That's another story. So mae hwnna di'r tro cynta. Ond nath ysgol Carmel hefyd ennill can actol Eisteddfod yr Urdd yn 2003, 2002? 2002, ella. So hwnna di'r tro cynta, dwi'n cofio, as in, audience huge, as in, dim just a 9 a taid chdi yn yr audience. Hwnna di'r tro cynta, dwi'n cofio ysgol Strangers.
Oh, man. A just bod fatha, shit. Mae'n tein ydych chi? Fatha 8, mae rhaid? Oh, god, oce. 8, ie, ell bron iawn 9. Faint oedd yn y gynulleidfa yn dy atgof bach plentyn 8 oed? Faint o bobl oedd yna? Dwi'n meddwl, os da ni'n mynd off memory, mae'n siŵr bron fatha rhyw 100,000 yna. Yn reality, mae'n siŵr fatha rhyw 200 neu beth. Mae 200 a lot o bobl i fatha hoci bach 8 oed yn dweud. Ie. Especially pobl ti'n nabod fyd, cos dwi'n meddwl, yn ysgol, ti'n fatha, os dwi'n ffwcio fyny fydd nain yn ceir, mae'n dal yn caru fi. Ond pan ti'n fatha cameras yn pwyntio, nach dwi'n cofio jyst bod fatha, fucking hell. Scary, ynddi. Ie. Ti'n cofio beth chdi'n actio, beth dy rôl? Dwi'n meddwl, o'n i jyst fatha, y choir, members, fatha, o'n i'n mynd un o'r main pobl, ond cofio yna fatha rhyw scene really cheesy ma. Dwi'n meddwl rhyw sioe am fatha, dysgu pwydach chi. Dwi'n meddwl drych o thema pob can actol, ie. Ac ar diwedd y can actol ma, oedden ni gyd yn gorfod dawnsio fewn i'r drych ma. Wow. A dwi'n cofio adag yna, dwi'n meddwl, os ydych chi'n ffindio fo fan ar VHS rhywle, dwi'n cofio acknowledge y audience, a pob arall yn dawnsio jazz hands, a fi just gyrwch fewn i'r mirror, cos dwi'n eisiau gwneud. Please. Dwi'n cofio, dwi'n meddwl, perfformio yn ysgol Sul mewn rhyw beth fy hun. Ac o'n i'n actio Herod neu rhywun, rhyw frenin. O'n i'n 8-9 oed, allan. Nes i ddod ymlaen, ac oedden nhw wedi bod yn practisio fi a trio dysgu fi i ganu yn y llais, obviously, a child's version o hynna, ond es i mlaen a nes i just canu falsetto, ac oedd o'n un o'r profiadau mwyaf embarrassing yn fy mywyd. So, ie, oedd hwnna'n rough. Ti'n meddwl, hwnna di nech di tyfu fatha perfformio rwan? Dwi'n meddwl bod pobl sydd yn perfformio pan maen nhw'n hun, maen nhw'n tueddu i fod... Wel, mae yna ddau fath o bobl. Mae yna bobl sydd fatha'n really gregarious ac just yn dangos i hunan yn ifanc. A mae yna bobl mewnblyg. Probably fatha pobl sy'n ymwybodol iawn o'r gynulleidfa. As opposed to just fatha, ffwr o hi. Really conscientious. Mewnblyg. Mewnblyg, fatha introverted. O, iawn, ie. How do you call that? Swn i'n cysidro pobl mewnblyg, the true artist, maybe, I don't know. Illa. Oeddech chdi'n blentyn bach mewnblyg? Na. Ond yn yr cyfnod bach yna, oeddech chdi'n hollol ymwybodol o'r gynulleidfa ac yn self-conscious? O, ie. Dwi'n cofio jyst yr illusion snapio ni fatha, dim cast member 27 ydw yn Alan, a dwi eisiau mynd o yma. Fe oedd y gig gyntaf lle nes ti gael leading role? Ella ddim lead role, ond Nes i mynd i sixth form am blwyddyn, o'n i'n lyfio actio stwff. Oedd met fi gyd yn mynd i sixth form, a sy'n i'n neud hwnna, a ni'n cysau fo, ti'n fel, o'n i really... A dwi'n cofio, yn ysgol, ti'n just gweld kid sixth form yn cerdded rownd yn cool, a maen nhw efo ceir a stwff o'n, A ni'n fel, that's the life for me. Ond wedyn, yn library a stwff, a ni'n mynd ceirio am RE a English lit, a beth fel, neu Cymraeg lit. So nes i fynd i coleg Menai, a dyn first year ges i lead yn Copacabana, a musical. Pretty cool. O'n i'n lyfio, cos o'n i'n lyfio neud American accent. Nice. O'n i'n gwrs also trashy American TV, so o'n i'n just neud yr accent. Mae hwnna gath lead I fi. Dwi'n meddwl fydden ni channelio Inside the Actors Studio bach. Ofyn am, can we meet this American man inside you? Dwi'n mynd cofio lanes o fatha Tony, oedd yna fatha, Hi, I'm Tony and welcome to the Copacabana. Tonight, here on the stage, we've got Lola singing Sweet Home Alabama, neu whatever. Class. Cringe. Mae yna wbeth amdan perfformwyr, mae gen nhw glist am acenion hefyd yn teimlo. Ella just annoying, da ni licio imitate pobl. Ella dyna dio. Iawn, so ti wedi gwneud lot o stand-up hefyd. I ddechrau fo, be nath ysgogi chdi'n gychwyn hynna? Wel, mae'n weird, fatha... Cos dwi'n teimlo fatha siarad am comedy ddylse fod yn fatha really funny a upbeat. Ti'n mynd gorau fod o gwbl. Na, nes i... O'n i'n siŵr amser fatha really calad personol, a dwi'n... Un o'r things nath... Oedd lot o bobl yn suggestio cadw fatha journal, A dwi'n meddwl, psychology di hynna di, lle bod chdi'n cario'r thoughts mewn gyd yn pen chdi, ti'n actually roed yn lawr ar bapur, A dwi'n cofio, o'n i'n mynd trwy adag fatha really anodd, ond oedd stwff o'n i'n sgwyn actually reit funny, So ni'n fatha, hwnna di coping mechanism fi. So dyn... Nes i wneud gig cyntaf fi
yn Machynlleth Comedy Festival. Jesus, okay, well. Yeah. Not the smallest stage. Wel, o'n i'n meddwl, dwi'n cofio nes i gyrraedd, o'n i'n dreifio chwaith, nes i cael bus lawr, a nes i sgwennu material ar y bus, o'n i hollol, o'n i'n mynd i prepare gymaint as o'n i'n gellu, to be fair. Yeah. A dwi'n cyrraedd, a gweld y tent huge yma o pobl, a ni dda, dwi'n mynd i gachu'n hyn, as well. A dwi'n actually mynd ar email a fynd i'r postcode lle o'n i, a rhyw caffi rili bach, yma oedd o, ar y high street. So, ie, nes i mynd yna, a dwi'n meetio pobl eraill. A oedd o lot o pobl eraill tro cynta nhw oedd o hefyd. So oedd hwnna fatha huge relief wedyn, cos o'n i fatha, da ni gyd yn yr un gwch, more or less, ti'n mynd fel. Aye. A dyn, oedd y joc cynta fi, a dwi'n cofio pan nes i sgwennu hwn, neu strwythyr efo, o'n i fatha, os ti joc cynta landio, ti'n saff wedyn, ti'n mynd fel. Yeah, of course. Smooth sailing. A joc cynta fi am ex fi, cos o'n i'n fynd allan, oedd o'n basically, dwi'n bod cheatio nhw i trwy'r perthynas i gyd a stwff. Okay. So o'n i'n fatha, hwn fydd kind of ffordd fi cwpio fo, ydy wneud light ohono fo, ti'n fel. Of course, yeah. A ni'n cefn y caffi yma, a dyn pwy nath dod. A dyma'r lle'n llenwi reit fast, cos caffi tiny oedd o. A dyn o'na just y front row seat ar ôl. A ni'n fatha, okay, cool. A dyn ddoth rhywun fewn, oedd yn nabod ex fi'n really da, a ista yn front row. A ni'n fatha, oh, no. A dyn, o'n i dda, ti am dal deud y joc, os ti ddim deud y joc yna, ti mwyn cofio beth sy'n dod nesa, ti am just, am lleichio chdi off. So nes i fel hyn, iawn, just gna'r joc yna, gna fo, a dyn cyd mynd adre i grio wedyn ar bus T2 efo milkshake, ie. Yeah, absolutely. Nes i wneud y joc, a dyn, nath i ddechrau chwerthin, ie. Nath i fel, oeddech chdi'n gwybod all along bod o'n cheatio. Ond, yeah, so nath y gig cyfa just devolfio mewn i chdi, just to gael sgwrs therapeutic. Yeah. Did you know all of that? You could have told me, you could have saved me 6 years. A dyn, ath o ddim dda o gwbl, o'n i'n meddwl bod dwi'n mynd yn dda. So nes i mynd, actually, fair play nath mate i ddod i'n ôl fi o'n Machynlleth, a nath i'n mynd o Maccies, a nes i dwi byth yn neud hwnna eto, ia. Oedd yn awful, ond wedyn, oedd rhywun oedd yn y gynllida yn neud festival arall yn Gaerdydd. Eisiau invite i hwnna. So ni dda, free trip to Cardiff, so ni dda, go on ta. So, yeah. Be di'r gig gora ti rioed i gael, ti'n ôl? Dwi'n meddwl, os yna i wneud yr un theatr i ddechrau fo, dwi'n cofio fel rhan o'r brifysgol yn blwyddyn ola ni, oedden ni'n gorfod wneud sioe defeithiedig yma. A nath ni wneud un am Elias Rogers, nath o'n wneud mass shooting in America around 2014. A oedd o'n really disturbing, cos oedd dad fo'n film producer, a oedd o'n super privileged. Oedd o'n meddwl bod o'n entitled i'r genod yma, ond cos oedd genod yw'n ffansio fo, nath o mynd ar mass shooting. Anyway, dwi'n cofio, so nath o'n wneud sioe am hwnna, a gathon ni sgôr really uchel fel criw amdano fo, lle. A nath nhw'n sainio ni fyny yn neud theatr festival yma yn Gaerdydd, yn y Millennium Centre. Right. A nath ni fynd, a dwi'n meddwl ni oedd yr unig greu Cymraeg yna. Okay. A oedd y darn yn bilingual, a dwi'n cofio cyn oedd pobl yn dod yna, interview'r pobl yn siarad Saesneg i gyd, a meddwl, what's your show about? A na neb rili dod i siarad efo ni. A pam nathon ni sioe ni, oedd pobl just kind of gobsmacked, a dyma ni'n off, a dyma pob yn dod i siarad efo ni, a mynd, oh my god, that was breathtaking, that was amazing. So, o'n i licio hwnna just cos a neb really coelio, na cerio amdana ni, really. Ie, cynt a wedyn ar ôl y sioe. Ie, a dwi'n gweld oedd nhw suddenly interested. So, ti'n cofio... Ti'n gael immediate feedback fel oes? Ie, oedd hwnna reit dark comedy hefyd, so oedd o reit... Ie, o'n i just oedd o'n neis cael y sylw. Dwi'n meddwl nhw pre-judgio ni, nath nhw fel, y criw Cymraeg, dyn nhw, So maen nhw am, dyn nhw canu am defaid neu rhywbeth stereotypical fel So pan nath nhw'n neud rhywbeth rili tywyll a rili da, oedd o'n da, oedd o'n safon da, ti'n bod ôl. Gathon ni 92% neu fath. Oh, nice. So hwnna... Not to brag. Not to brag, ie. Dwi'n meddwl, hwnna ddyr un uchel, brifysgol roed i awardio i performance hefyd, so... Ie. Ti'n gorau fod yn chuffed a bit. Ie. Ond grŵp effus oedd hwnna, so dwi'n meddwl cymryd y applause i gyd. Ond dwi'n meddwl comedy gig gorau dwi'n roed i wneud ydy Cynarfon yn Tŷ Glyndŵr. Really, y basement, really bach, really intimate. Pam dwi'n gwneud gigs yn llefydd eraill, fatha, pan nes i wneud yr un Gaerdydd,
o'n i'n gorfod newid y ffordd o'n i'n deud certain jokes, so bod o'n Cymraeg neutral. Dwi'n gwybod yn union. Mewn ffordd, so bod nhw'n kind of dall. Ond wedyn, yn Cynarfon, dwi'n meddwl, o'n i'n teimlo, o'n i'n gallu adlibio mwy, o'n i'n gallu... o'n i'n neud joc am dogio, ti'n meddwl fel... As you do. As you do. A dyn, o'n i'n gallu mynd, o'n i'n just ffordd hynna, A just references neis fel as, a pobl Caerdydd ddim yn cael, ti'n meddwl. A dwi'n cofio just bod yn really, really chuffed efo hwnna. A dwi'n meddwl fyd, cos hwnna oedd y tro cynta yn Tŷ Glyndŵr i mates fi dod i gweld fi. Cos dyn nhw'n disgwyl iddyn nhw dod i Gaerdydd a stwff i weld fi. Ond cos oedd yn dre, nath nhw ddod. So o'n i'n teimlo mwy nervous. Ti'n meddwl pan mates chdi na? Mewn rhyw gyfuniad weird o, ti'n teimlo'n fwy relaxed ag yn fwy nervous. Ti'n mwy relaxed yn dy surroundings, ond mwy nervous am actually mynd ar lwyfan. Cos dwi wedi bod yn bangio on am stand-up beth ages, as dyn nhw'n meddwl bod yn shit, maen nhw'n just meddwl bod yn shit. Mae yna definite gap dealltwriaeth, dwi'n teimlo. Dwi wedi gwneud gigs yn y de, a dwi byth di newid i'n byd, dwi wedi, o fy nghaneuon neu be bynnag, dwi heb newid gair. Heblaw am y ffaith bod fi'n newid lanes constantly, ond dim tafodieithol, ti'n bo? A nes i gig yn Castell Nedd, Port Talbot, chydig yn ôl i 8 bobl. Oedd o'n amlwg yn gymuned reit glos o yr hen babs yma, ac oedd yn gwrando na fi really intently. A nes i canu fel fyswn i yn canu yn dre. Ac oedd o'n shit. Oedd o'n mynd dall gair nes i ddweud. Oedd o'n horrific. Nes i marw ar fy hun. So bych chi'n gael eisiau blank faces yma? Sbio nôl yna chdi? Ie, ac o'n i'n gael yn bach o technical difficulties efo gitar a keys efo lle. Sy'n mynd helpu o gwbl? Ofnadwy. Oh no. A ti'n gwybod pan... Mae sets cerddorol comedy fi, dwi'n agor efo can, dwi'n meddwl sy'n ffynnu, a sy'n wastad i gael laughs. A wedyn mewn, dwi'n gallu ymlacio dim bach ar ôl hynny. Fel chdi efo'r joc gynta na yn y gig gynta. Mae'n plain-ish sailing wedyn, ti'n meddwl? Ond nes i gannu'r gan gynta, byd absolutely stonewall, oedd o'n horrific. Mae'n rhai stwff yn y... Pan dwi'n gwneud stwff yn y gogledd, maen nhw'n chwerthin am joc. Hwna ydy'r punchline i fod, a maen nhw'n chwerthin. Wedyn yn y south, dyn nhw ddim yn chwerthin ar y punchline, ond na i ddeud set-up, a maen nhw'n chwerthin ar y set-up. A dwi'n hwnna'n bod yn ffynnu. Ti'n bod fel? Gig gwaetha. Sôn am hynna? Gig gwaetha chdi, erioed? Gwaetha. Dwi'n cymryd bod hwn yn fwy o stand-up thing na theatre thing, mwy na thebyg. Yndi, ti'n mor vulnerable yn ei stand-up. A dwi'n teimlo hefyd, pan ti'n gwneud rhywbeth theatr, usually ti'n rhan o tîm, neu... Fatha rhyw ensemble bach, a mae pob yn... Neu mae rhywun wedi cyfarwyddo chdi, neu wedi sgwennu rhywbeth arall, a ti jyst kind of perfformio gwaith pobl eraill ti, ond efo stand-up, mae literally y cyfarwyddo mewn ffordd, y sgwennu, mae pob dim ma'n chdi, sy'n meddwl, y timing. Be'n cwestiwn chdi, y gig gwaetha? Gig gwaetha, ti'n rhaid. Dwi'n meddwl yr un cynta, os o'n i'n gorau deud, oedd y gwaetha, cos ar ôl hwnna, dwi'n cofio literally mynd i spar dros ffordd, oedd ffrind fi wedi gofyn, ti eisiau ddod nôl chdi ta be? A dwi'n cos o'n i wedi meddwl, na i wneud gig, a dwi'n gael few drinks round. Joio, siarad efo bob. A dwi'n gael y bus adra, A dwi'n cofio mynd i siop dros ffordd, a dwi'n ffonio fo, a ni bron yn crio, oedd llais i'n crynu, ti'n bod fel? A'n fan na, ni wedi please dod nôl fi, a hynna llall. A o'n i legit, o'n i byth am wneud o eto, ti'n bod fel? A'n dwi wedi gwneud unwaith, dwi wedi ticio fo off. Dwi'n cofio fel o'n i'n siarad efo fo, ailadrodd bob dim o'n i wedi deud yn wrong yn pen fi, cos o'n i wedi deud jokes yn ordor wrong, a wedyn, so the set-up hynna, mae'n gweithio i'r joc, a oedd rhyw 2 wsos o hynna, tan i cael cynnig wneud un arall. So, un cyntaf oedd y gweitha, a hopefully hwnna fydd y gweitha erioed, ti'n bod fel? Wel, ie. Hawdd iawn ydw i dweud yr un gweitha so far. So far, ie. Mae pob yn cael off days yn dweud, ti'n bod. Mae'r gig gyntaf wastad yn mynd i fod yn bach yn traumatic. Hyn oed os di o dda, mae'n gymaint o pressure yn y fo, gymaint o I suppose o, even os... Sgoliadau, ti'n bo? Imagine rwan os byddai'n cyntaf chdi'n amazing,
oedd bod yn ail chdi ddim mor dda, efallai bod hwnna mwy traumatic mewn ffordd, lle. Os o'n i wedi gwneud yn cyntaf, pob yn aplodio, a bod fi'n gwneud yr ail un, a bod pob dda, Ella bod chdi jyst i gael yn un shit allan o ffordd. A wedyn oedd cool, iawn. Dyna sy'n mae gig shit yn teimlo. Fatha mae mam yn dweud y pancake cyntaf, ia, ti beth yn bitio hwnna na. Ie, na, yn union. Hwnna di'r un ti'n llosgi. Good point. Os da chi'n gwrando adra, neu yn gwachod adra, cyngor bach da i chi fanna. Mae'r gigs gyntaf fel y crempogs gyntaf. So, dwi'n rhoi hwnna'r autobiography fan, os dwi'n rhoi yn neud un. Gig cyntaf di'r crempog cyntaf. Gig delfrydol. Be fysa gig delfrydol chdi? Theatr neu stand-up neu fatha... Ne, fel musician os ydych chi eisiau. Be fysa ideal gig chdi? Oh my god. Dwi'n methu canu dwi'n meddwl, ie. So dwi'n dall pam nath nhw roed fi'n Copacabana. Ond dwi'n meddwl, os o'n i'n endfynu ar stage yn dawnsio, so probably fatha, ell bod hyn typical gay anthem, ond fatha Lady Gaga yn beth dwi'n meddwl. Miley Cyrus, dwi'n mewn huge Miley Cyrus era ar y funud ar ôl album dwytha hi. So swn i'n lyfio fatha, just dawnsio fo hi ar stage, tam hi'n, nath hi'n ei cover amazing o Zombie, gen y Cranberries. So swn i'n lyfio fatha, just dawnsio fo hi ar stage. Ond comedy-wise... Fatha backing dancer, ta fatha... dyn ni... Fatha up front, fatha... Ti'n meddwl beth sy'n gallu neud ydy fatha rhyw fatha interpretive dance celf, ia. Joio. Fatha dance cyfoes, ti'n meddwl? Ie, sy'n rhaid cool, ie. Dwi'n siŵr sa Miley wrth i bod efo. Definitely, ie. Dance cyfoes bach. A sy'n gallu fatha... Dwi'n symud i'r cerddoriaeth a... Stymplon Kevin Page, Absolutely. Beth am comedy ta, fel comedian, beth sa... Stage, delfrydol. Ie. Swn i'n rili... Dwi'n rhaid i wneud... O'n i fod yn neud set translator fo i Saesneg just cyn Covid, a dwi'n gath hwnna i ganslo. So swn i'n licio either wneud set yna, neu material newydd yn Saesneg, just dwi'n meddwl, cos dwi'n rhaid i wneud o fel y gig cyntaf, dwi'n cael o allan y ffordd, ti'n meddwl? Ie. So dwi'n cael mynd allan o Gymru, ie. Ond aros yn Gymru ar yr un adag. Ti'n sbio ar comediwyr Cymraeg sy'n neud bywoliaeth o comedi yn Gymraeg. Ti'n sbio ar bobl fatha Tudur Owen, Dan Thomas, a falle, Sarah Breeze. Maen nhw i gyd yn neud material Saesneg. Ac yn aml iawn, be mae Tudur yn neud ydy, neith o sgwennu sioe, mae'n mynd i Caeredin bob blwyddyn yn dweud Edinburgh Fringe ac yn ei sioe. Ac yn aml iawn, be mae'n neud yn Caeredin ydy cyfieithiad o lot o jokes Gymraeg. Nice, ie. So mae comedy efo dal yn really Cymreig. Good. Just yn Saesneg. Iawn, ie. Ond ie, mae pob angen. Actually, ti newydd ddod, swn lyfio neud Caeredin, dwi'n meddwl. Ie, fanna di Mecca comedians, really. Ti roed i neud gig nhw fath yn Caeredin, ta? Na, eisiau'r wyliau na. No way. Dwy flynedd yn ôl. Nice. That's it. Ie. Just dyna dwi'n dweud yng Nghaeredin, bydd arall. O'n i eisiau mynd yna, ond... Na, ie, i fynd o'r pwynt chdi, definitely Edinburgh. Swn licio wneud un diwrnod. Ie. Trafod. Yn aml iawn, yr unig beth sy'n gwneud ydy sgwennu sioe, a wedyn talu trwy dy drwy'n am rhyw fath o fenyw. Just gobeithio bod chdi'n gwneud y cynnau. Ond sy'n rili cynnig Edinburgh rhyw fath. Ie. Dwi'n meddwl, os am pressure yna, o ran pobl dwi'n ffolio yn y industry, mae yna gigs, weithiau lle mae yna just 2 bobl yn troi fyny, oes ti'n fel? Ie, wel, ie. Ond ti'n misio hynna, chwaith? Na. Horrible gigs i gael. Ond dwi'n dweud, so well mynd i Edinburgh a bod just 2 person yn troi fyny, na wneud o'n Gynarfon a bod yna 2 person yn troi fyny. Ie, mynd a wir. O ie, ti'n rola gwahanol. Iawn, wel, illa, fydd yna chydig o bobl sydd wedi gwrando neu wedi gwachod hwn, illa fydd y dyn dylanwadau yn nhw. So, os gen ti possibly gair o gyngor ydyn nhw, neu illa gair o gyngor i chdi pan oedd chdi mengach? Dwi'n gwybod. I pobl, i bobl eraill, swn i'n dweud, just do it, ti'n fel. Am ages, o'n i'n meddwl, dwi isio mynd i wneud theatr, fatha pam eisiau sixth form, ti'n fel, dwi isio wneud o, ond dwi'n rili am wneud o, ti'n fel. Just gnewch o, ti'n fel, at some point, sbio nôl yn fatha 5 mlynedd, a fod fatha, a cicio dy hyn, ti'n fel, just put yourself out there, gna'r gig cynta na, bomia, a dwi'n dysga o hwnna, ti'n fel. Paid bod ofn bomio, cos mae'n digwydd i pob, ti'n fel. Absolutely. Di pob i mam caru chdi. A
Ti'n hyd yn oed wneud fideos Hansh, mae rei pobl yn comentio yn dweud, o, dy Cymraeg, hwn ddim yn wych na di. A weithiau dwi dda, o, na llink i geiriadur ta jail, ia. Ond ti dda, o na, jyst cario mlaen i do, cos mae pobl yn joio fo. A sy'n dweud hynna i fi yn gorffennol, jyst gyna fo, ti'n bod fel. Paid a jyst meddwl, just do it. Cyngor da? Ie, Cyngor gwych. Pwysio dy hyn. Iawn, da ni am orffan pethau efo gêm o gair am air. Oh, yes. Sef Words Association. Ie. Ond da ni'n trio Cymreigio pethau. Oh, nice. Ie, so dwi'n mynd i ddweud gair. Dwi eisiau chdi ddweud gair gyntaf sy'n dod i'r bendi. hwn. Paid a gorfeddwl. Iawn. Just matab sydyn. Cool. Iawn. Iawn. Adra. Carmel. Lliw. Glas. Spice. Be? Spice. As in spice yn bwyd chdi? Ie. Curry. Bechdan. Peanut butter. Caws. Vegan. Thor. Be as in... Na fatha Thor fatha y Norse god. Oh! Thor. Thor! Dim fatha Sor. Marvel. Banjo. Offeryn. Football. Dull. Arwr. Oh, Christopher Reeve. Oce. Ffrwchnedd. Oh. Just hynna, just... Yeah. So, Gabatsian. What? Fatha cabbage. Oh, yeah, hwnna di ymateb i, what? Oh, okay, cool. Yeah. Hywel Pitts. Chris. Nice. Anifail. Key. Llwyfan. Nerves. Deli. Derfel. Nice. Plug bach i Deli Derfel. Al Parr. Iawn, ie. Nice, diolch yn fawr iawn am nice. dy gwmni o. Oh, lovely. Iawn, mae'n fawr neis, ie. A dyna ni. Gobeithio nathoch chi fwynhau. Hywel Pitts dwi, a hoffwch, rhannwch, tan ysgrifiwch ym mhobman. Tan y tro nesaf.